Pa análisis i opinion. Entrevista ku. Pa informá bo den tur tópiko. Entrevista ku. Obhetividat ta nos mishon i nos vishon. Entrevista ku. Polítika, farándula, aktualidat. Entrevista ku. Honrando bo konfiansa. Entrevista ku. Di tur un poko. Shona, nos t'ei. Feliz nochi. Nos t'ei, pero manera semper nos ta bezig ta share e programa pa nos hendenan den WhatsApp. Feliz merdia pa esnan na Kòrsou. Kon ta ku bosan? Awe ta djadumingu. Di kome katkowe. Sea, gewoon met disidí ku awe di kome katko. Let me wak den e grupo aki. Dia tabata asina druk awe. Pero nos tei, nos a traha tempo pa nos hasi programa. Um, sí, paso aña pasá september nan a benoembram Komo representante di Kòrsou na Brussel aña pasá sèptèmber binti 23 nee 24 un kos asina. Di un of otro forma tur hende a lubida e mi yega yu hende. Di repente siman aki masha hopi hèiza mes riba e koi. Anto ami su punto ta, mi ke sa kiko e funshon ta enserá. Kiko tur ta lokual ku ta su tareanan pa Kòrsou na Brussel? Ami semper tende ku Brussel por ta importante pa nos, pero importante den kiko? Si abo tin pregunta, laga nos sa bo tambe. Un tópiko ku bo ta dominá fásil, pero un tópiko ku bo ta tende tur dia kuné. Mester ta bon pa nos tin doño di kulpa, nos a papia ku un profeshonal asina aki, anto asina ei sa mas kiko e tarea aki ta enserá. Kiko tur el hasi kaba for di sèptèmber te awor aki? Kon bini e funshon aki? Mi un hòmber manera Edward Bram ku vasto eksperensia den parlamento, dòkter, Mi konosí den mundu médiko, bo ta spera ku e tabata tòp konsehero na GMN. Dikon e skoho aki? Ok, nos ta bansa awe. Nos ta bansa awe. Laga mi kita mi mi tecla. Ok, nos ta bansa awe dikon. Um, si bo sinti poko esta zona aki den nan, ta kushonamentu tin den kas aki pa truk. Men segun ku programa ta bai, sobra kosa tin ku sigui bai. Mi tin skun bisti, si no lo mi a Koe un Johnny Cake pone den pantaya ora bo mira. Um, ku trabou ta sigui. San ta permiti mi koe un chokran ku man? No? No, maña no acaba. Maña no acaba. Ki solo un sabe un soseshi, un soseshi rola ki rato. Pero, ok, ke me si bo sinti un tiki movishon, bo sa ta dikon. Un bes aki, mi ta e mai un app aki nan kaba. O bo sa ki ta pret, mi ta menciona e kos aki. App mai un app akinan, prepará pa yen pregunta. Te mesun hende ku mi a bisa bo den siman, mi ke bo tin kontakto kuné pasobra su konosementu den e área aki ta vasto, enton mi ta kere lo por duna un bon man ku konosementu pa Kòrsou. Señora, bo maginá bo komo a papia riba bo den siman ku a kaba aki. E mesun hende aki ta bisa mi awor aki e kos aki, ku tin hopi pregunta. Mi ke sa over di Brussel, mi ke sa over di kon e eskoho aki. Promé ku nos kuminsá, laga mi manda palabranan di forsa. Anto den periodismo, bo mester distinguí amistat for di trabou. Nos a publiká e komunikado, pero nos tin un amistat ku Giovanni. Giovanni Obispo, un amigu di for di skol. Palabranan di forsa, m'a mira un app ku ta bai rònt awe ku e ta for kaba. Mi ta kontento p'e, kontento pa su famia. Mi ta spera ku despues di investigashon komo hende, komo Javier, nada no bini afó. Si tin algu robes, mi konosé Vanchi hopi bon. Mi sa ku e ta handle kuné i e ta karga ku tur kos. Manchi nos a mes otro ei den den yamamentu. Mi ta spera tur kos ta bon i primeramente awor aki den momentonan aki dedica tempo na famia nos ku amigonan ta bin despues. Ki men di palabranan di kurason di forsa pa Giovanni Obispo. Esei ta Javier los for di periodismo. Pasobra esei tambe ta hopi importante pa nos por separa e kosnan aki. Hopi kos den e siman aki. Mas ku kla di e kehonan entrega kontra di dos Minister di MFK, interesante pa wak kon e kosnan aki ta bay desaroyá. Nos mester, segun mi duna tiki tempu, wak kiko ta bay pasa di parti di outoridatnan hudisial ku e kehonan aki. Ami personalmente ta wak direkshon di Parlamento, pasobra 13 asiento bo mester la pone riba mesa kaba pa kambia lei di screening. Pero esei ta ami. Anto esei mi ta atendé kuné despues di programa. Laga mi bai mi invitado promé paso sea mi kulpa ta kushi. Mi ta bai di e programa, mi ta un poko drùk. Mi kulpa ta kushi pa mi atendé ku e tópiko ei. Mi ta bai pa mi invitado. Ed, kon ta? Javier, bon tardi. Bon tardi na bo i tur bo esnan, bo oyentenan, esnan ku ta sigui bo riba e live stream aki. Wak bo kolesterol, doni kek ta dushi, pero komo mediko mi tin ku bisa bo, bo tin ku tene kuenta ku ala tur lokual bo ta kome e ta pasa via bo stoma, anto e ta e ta afekta bo, ya. Dus bai poko poko. Bo ta bebe hopi, bo ta bebe hopi gember thee kuné? No ya, basta bo move un tiki si, ya, bo keda move. Kue trein ku bus, kana na pia. Kana na pia un poko. Bo sa tende kidenan? Ok, ki mi stop na mi chone ke come. Karko ku arroz si ta bon pa come, toch? Bon arroz, e karko si, pero arroz bo tin ku hasi e minima, no, no, no. No come hopi arroz. No, nos ta come hopi arroz si, Mester Bisa. Um, ok, na, na mi yama bo danki pa e, pa e conseho ei, mi ta spera ku no pa mi so, pero pa otronan tambe nan a tum'el. Um, anto paso sigur e parti e parti médico ei enta sali fi bo. No, sigur ku no. E ta un parti di mi um, i mi ta kere ku dado momento ta un kos ku bo ta bo ke mira tur hende saludabel, no? Mi ta kere ta poko dia mi a mira ku ta 25% di nos populashon ta mas riba 65 aña di edat. Riba esei tin un kantidat hopi grandi di obesidat i problemanan ku suku, preshon altu. Ke men di mi ta kere nos tin ku paga un tiki mas atenshon riba e parti di salú sigur sigur. Bo sa, lo mi ke pidi bo for djaki pa Wak drechi di parlamentario, um, ken mi caballero ku mi entrevista e siman aki? Um, Los Jabar Sani. Si, pasobra toevallig mi ku ne a kombersa un tiki riba e kosnan aki, no m'a duna un idea ei um, pa hasi komo partido pa asina yuda konsientisá mas tantu posibel. No importá, mi ta kere awor papiando ku bo, mi ta bisa, ey, ta bosan dos tin un kombersá, anto catch up un rato asina aki, ke kofi, anto pa bo sa bai den direkshon di konsientisá nos hendenan un poko mas. Mi tin ku bisa bo, Javier, no ta kòrda bo palabra, pero mi tin bon kontakto ku tur parlamentario, sigur sigur. Mi tin bon contacto cu nan. Eh, koffie nos sa bebe rato rato, depende e horario, e tempo e oportunidad. Pero me queda sempre cu hopi bon contacto cu tur. Um, te kere que esey ta algo positivo, paso ta hunto, no? Ta de un partido. Um, Pero hopi bia tin cosnan cu, ja, cosnan cu bo tin cu, cu ta bon bo papiel hunto, entonces bo ta sali afó. Sigur, sigur. Ma nan ka mi kuminsá asina aki. M'a spera ku despues di elekshon ora bo a skohe pa bo bai karga lista, pasobra mi sa ku ta bo mes a hasi e skoho aki. Um, ami di aki e ta bai ku penshon, e ta bisa no, ta kla awor aki ku politika, awor aki si mi ta bai hasi algu kompletamente otro, nada ku tin ta ber ku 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 gobernashon etsetera. Kon bin, kon bin, kon bin tòg bo a disidí laga bo keda aktivo? Bo sa Javier, man bo te asina aki. E kargament di lista ta mi mes a pidi pa karga lista. Den prinsipio mi ta mi mi ta tin e pensamentu ei for di ora ku mi a kaba ku e investigashon di hospital CMC, hospital nobo Otterbaan ei. Pasobra mi ta kere den mi ta un persona ku m'a bin pa mi pa mi yuda, pa mi aportá. Anto mi ta sigui aportá te kaminda mi por, pero mi ta kere ku tambe bo tin ku tin bia duna e otronan oportunidat. E otronan, mi ta papiando otronan di partido, no? Mi ta kere ku asina ami ta, mi ta kere ku hopi bia bo tin ku duna bo sabiduria, inteligensia over, trese over i i dado momento bo tin ku bo tin ku duna chansi pa pa nan por sigui, ya. Pero al gaandeweg si bo ta mira ku Nos ta bisa, nos, eifonan, opinion públiko, mester di sanger nobo, sanger yòn, pero no semper e yòn i e nobo kisas ta e solushon. Mi ta kere semper tambe komo un persona ku tin vasto eksperensia den diferente sektor, bo, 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 si bo kurason ta bati bèrdat pa bo, bo pais, bo, bo tin ku sigui aportá. Sí. Anto ora mi di, hey, mi ta eigenlijk, mi a duna un, mi ta kòrda un entrevista ku Cali Manuel, el a kue mi un tiki fe base, pasobra el a puntra mi, esaki ta bo último elekshon, kos ei bai biba su mes bida. Lokual mi a bis'é ta ku e pregunta ta lógiko si bo bai karga lista, ya. Pero esei no ke men ni ku ta sí òf nò. Mi ta kere en retrospect mi por bisa i mi mira kon mi por ainda di balor agregá pa nos pais, mi ta mi ta bai nunca minda. Mi ta kere mi a drenta den e area di servicio publico pa haci pa pa ban bo tesneki mi no a drenta pa haci cosnan facil, no locual ta facil, mi a drenta mas bien pa haci lo corecto, ya. Anto pa ami, e locual mayoria hende cu conoce mi ta pidiendo y hasta exigiendo di mi ta pa keda den arena politico pa sigui sirbi y y duna un aporte positivo. Pues esei, bayendo den elekshon mi tin ku bisa ku di mes nos tabatin un minister di salubridat akel entonces, e tabata di salubridat i di finansas, por sierto un bon trabou, anto el a el a el a ekspresá su su deseo pa sigui ku e dos karteranan ei. Ke men di, ami ta un persona ku mi ta mi ta leal na mi partido, pero vooral bo tin disiplina, no? Disiplina militar, ku ora ku mi ta ta den un organisashon paramilitar alto alto rango i mi tin e disiplina ei. I mi no bin pa puesto ni posishon, dus buta mi kaminda bo ta kere, òf kaminda e partido ta kere ku mi por ta mihó serbí. Anto mi a bisa ok fine, e minister ta bai haña e kartera ei tambe, anto el a hañ'é tambe trouwens. Anto kiko ta next? Anto bayendo bei pa bo lokual bo a puntra wor dikon Brussel, dikon. Bo sa Javier un kos, semper mi a gusta geopolitica, Anto mi ta kere no ta mi so, hopi hende ku ta den politica ta ta lesa of ta supos di lesa i ami ta un persona mi ta lanta fe mar fe trempan hopi trempan mi ta mira tur sorto di kanal di televishon kanal amerikano europeo numa op mi ta lesa mi korantnan mi ta tene opinion mi ta skucha i bo ta siña anto esaki pa hopi aña largu anto e partido ku ora bo drent'é ya bo bira miembro di MK nan ta puntra bo nan ta bisa bon kiko ta bo Eigenlijk, kita, sí, bo ta sinti bo na, na kua posishon di mes, bo ta kuminsá bisa salubridat, bo ta esei bo konosé, pero parti, e parti sosial andando sobre el kual mi a hasi, ta e parti di sociale geneeskunde, no? Bedrijfsgeneeskunde sosial. I komo médiko bo ta traha ku hende i bo ta komuniká. Anto esei ta un parti fuerte nan kaminda ku bo ta solushoná problema i foral komo bedrijfsarts bo ta entra tin bia e trahadó i sindikato i e opdrachtgever ku ta e direktor di of e management di kompania anto bo tin ku negoshá bo tin eigenlijk bo ta bo ta bo ta sirbi komo un bruggenbouwer pa bo bin ku solushon kaminda tin problema. Bayendo bek e ora ei ami semper a ekspresá si ku un mi di dos pashon ta eigenlijk un un posishon kisas den parti geopolitika sea na Den Haag of Washington of unda ku ta pasobra mi ta semper mi a keda ku laga nos bisa kontaktonan afó pasobra mi tin interes i mi tin e nètwèrk. Pues e tabata algu ku ora ku nos a bai elekshon e ora ei di mes tabata tin un par di opshon ku partido mes a butea nan a puntra mi nan a butea opshonnan riba mesa. Un di nan tabata Washington un di otro tabata Den Haag. Anto esun di Brussel tambe ki a subi mesa ya. Awor bo sa Javier mi ta kere. nos tur merece un tiki trankilidat i pas mental, si. Pasobra ki ta pasa, anto mi ta bisa ku e flat, ya. Bo ta e lokual bo ta bai ta bai pasa souiso, anto esei mi no ke pa pasa pasobra mi ke e pas mental no solamente pa ami, mi famia, mi partido, e pais, pero bo ta screen, bo ta pasa screening, ora bo ta yama ke un diskushon, di kon e komportá, ta PG su fout, bo mester ta gobernador. Anto mi di no, no mi ta kere nos ta bon sirbi den e kos aki, ta leuk, pero leuk den e sentido di e posishon, pero no, mi no a bin pa posishon, ma bin mas bien pa soluciona y pa evita e tipo di cosnan aki ya. Entonces, e ora ei pa mi bisa bo bon cla, e ora ei mi di pasá, e tres posicionnan tur ta nan ta masha interesante, esun di Brussel tambe, pasobra esun di Brussel bayendo bek riba e locual bo ta bay haci, e meta principal ta pa bo mira como ta recauda frondonan financiero pa programa y y y diferente otro proyectonan cu bo por implementa na Corsou, pero cu fondonan cu bo por haña sea na Comision Europeo of na OCTA. E ta facil bisa, pero ami atrobe por ta esey ta mi manera di ser. Mi no ta un hende cu mi gusta un cos, un challenge, ya. E ta un tremendo, segun mi, e ta tin e tres eskohonan, e ta esun di mas dificil, pasobra ta manera bo bisa bo tin e señora na liña ey, e ta un posicion cu laga nos no usa e palabra neglisha, pero hopi tempo por ta no a dedica e atencion y e energia necesario pa bo por yega y haci bon uso di netwerk pa bo yega na e fondonan. E fondonan ku, por sierto, Javier, nos tin nesesidat di dje. E diskushon laga nos kuminsá fondo na climate change, ya, ku ta trese òf sekura òf demasiado awaseru. Bo no tin un riolering, un afwateringsistema adekuá pa bo por kue e awaseru, bo por hasi algu kuné. Bo ta inundashon. E kayente a taba ku problem ku koriente, dura bo tin ku wak bo laga nos bisa bo suministro suministro di energia duradero. Nos tine bon ya nos tin poko molininan pero mi no sa ku esei ta duradero ainda. Diferente kos afal sushi komo ta deshasí di bo sushi parti selikor. Bo ta bai bo ta bai un tiki liye Ed. Na mi nos ban bek un rato asin'aki. Na a presentá bo den den Raad van Minister pa e funshon, mas ku klaro abo ke kos aki esnan ku konosé bo sa ku bo ta lesa, sa ku bo ta gusta geopolítika. Na mi bisa kon e funshon ei ta wòrdu ehersé? Bo ta bai ta sintá na Kòrsou, bo ta bai ta sintá na Brussel, bo ta bai ta sintá na Hulanda, kiko por spera di e parti? Na mi bisa teorétiko ainda. Sí. E parti ei, eigenlijk mi mester bai duna invulling na dje, den e sentido di, eigenlijk bo tin ku bisa, oké, bo tin ku sinta na Brussel, anto e ora ei, bo ta kòrda antes, ta Rutshel Martha tabata. Rutshel Martha mi ta kòrda, sí, pasobra segun ami nos ta hopi aña ku tin e funshon ni yena, no? Sí, korekto. Kaba bo ta tin tambe Caril Monte tambe sinti nanan. Despues erenan ku tempu tempu tabata bai komo hefman òf komo direkteur di Kas di Kòrsou. Pero poko poko e kos a verwater. Anto eigenlijk mi por kis pa bai sinti nanan. Ya, a taba wou den un kas einan, a taba ku shofèr ku kiko tòrdu. Mi ta haña ku e sos ei, e kos ei, en ta efektivo. No, en ta mi style. No. Awendia den e mundu di Zoom, mira kon nos ta bezig Zoom aki, mi a kuminsá ya kaba hasi diferente, tene diferente reunion ku diferente personanan ku ta ku ta relevante pa mi trabou, pa mi ehersisio ei. Anto mi ta kere ku bo por hasi hopi kos a traves di Zoom i ora bo tin reunionnan hopi importante òf ora bo tin ègt bo tin ku tene kontakto ku sierto personanan òf gruponan òf ku ta e nètwèrk breida uit, bo ta kohe un avion Bo ta bai einanan, mi tin e disponibilidat di Kas di Kòrsou pa mi por usa esei komo ofisina. Bo ta traha einanan, anto bo ta kohe un trein bai Brussel bin bèk, tòg? Ok. Asina ami ta mir'é. Dus atrobe e por kambia, pero mi ta kere gastamento di sèn bo bai bibi nan, a taba ku kas ku shofùr ku outo ku pa mi esei bo mes konosé mi Javier, kaminda mi por skapa mi pais. di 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 gastonan ku no tin nesesidat. Anto bo papia ku diferente hende, no tur a bisa bo sa Abraham bo tin rason, e kos ei no nesesariamente ya bo mester ta bibi nan, bo tin ku bai si i bo mester tene bo netwerk, pero atrobe atraves di hopi di e reunionnan, hopi di kontaktonan aki wanneer nos ta bezig kuné riba Zoom. Anto atrobe ora mi tin ku den avion mi ta den avion bai, esei no ta un problema. Si mi si mi tin ku keda un luna mi ta keda un luna, esei no ta e problema. Mi ta kere, òf no ta un problema, pero mi ta kere ku e trabou bo por ehersé diferente forma pa bo ta efektivo. Bo no mester nesesariamente bai bibi nan, ya. Awor e por kambia, ya, e por kambia, depende di e e forma depende di cierto cosnan bo por bisa ok toch m'a purba esaki anto no mi ta kere ta mihó mi keda na nan ya dus e por. Abo bai por kap un tempu pasobra tin cierto opdrachtnan etcetera anto bin bek ai ai Kennedy paki bo ta bin ku e payasadanan ei un hende pan serio so donder op mi ke mi ke sa un rato no si nos ban tiki den contenido Kiko nos por spera ku, òf bisa, kiko Kòrsou tin mester di Brussel? Kiko, kiko, paso nos bisa nos ta den Reino Hulandes, nos a siña ku buitenlandse aangelegenheden ta kai pa Hulanda, anke den ultimonan aki nos tene ku sierto kosnan ku nos mes por atendé tambe, pero kiko nos por spera di Brussel? Wak, atrobe Brussel ta, lo mi bisa esaki ta e kurason di Europeo, e Komishon Europeo, ya. Bo tin di mes bo tin e bo bo parlamentarionan hulandes ku ta ku ta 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 tambe ta den e e Parlamento Europeo. Anto tin fondonan, tin tin fondonan ku bo por target pa bo por haña laga nos bisa plaka, fondo, ya, pa sierto proyekto i programa. Awor, t'esei, bo mester, anto dikon e trabou no ta fásil, Javier? Anto mi ta mi ta splika, tin un par di kos, pasobra mi a kuminsá for di sèptèmber, òktober, vamos a disi asina, anto mi ta un hende, bo konosé mi, mi ta sinti, mi ta inventarisá, mi ta papia ku hende, mi ta mira tur e lei internashonal, mi ta wak kiko tin na programa, kiko bai robes, kiko por mihó, anto kon mi ta bai planifiká e trabou. Esei ta importantísimo. Kiko mi a mira ku nunu e trabou ta hopi frag òf ya e e dossier ei di Brussel ta hopi fragmentá, fragmentá ke men kada un ministerio seka nos tin un pida dje trabou ha ministerio di ekonomia tin un pida, VVRP, tanten ku tur tin ku kai bou di ministerio di algemene zaken. Lokual no ta malu, ta bon. Pero si bo mester por unifiká tur huntu Huntu, pa ja. wak, ok, e programanan, ki bo santi na programa? Kiko de infrastruktura, kiko mas falta? Number dos, dikon e ta difísil? Pasobra e ta e ta hopi, laga mi muti asina aki, no? E ta un trabou ku bo tin ku bin ku programa van eisen, bo tin ku onderbouw, ondersteun e lokual bo tin mester den un documento cu no ta un documento facil, bo tin mester di hendenan rond rond di bo cu ta huristanan, cu ta hendenan cu ta versa den skibi laga nos bisa e programa van eisen. Anto esey bo tin cu pruba bende na Brussel, na esnan e comision concerni. Y ta pesey tambe den e benoeming aki mi tin acceso na tur e profesionalnan cu mi a splica bo awor ey di cu mi tin mester pa por realisá un, laga nos bisa, un plan, un plan di maneho, un plan van aanpak, pero tambe a base di largo plazo, no? 5 pa 10 aña. Nos tin un programa awor aki, por ehemplo, den e programa di gobernashon, bo ta mira ku e programa di Brussel e 2021, si mi tera pa 2027, ya? Pero despues di esei tin mas kos. Pues e ta, e no ta un trabou fácil, e tin hopi parti di lobbymentu, pero bo tin mester hopi profesional. Anto mi intencion ta, manera bo a bisa mi awor aki mes, ora bo a cuminsa e programa cu e señora cu ta scuchando e mes ta hendenan cu mi tin gana di sinta un rato cu nan, pa mi haña atrobe un, laga nos bisa, un otro insteek pa mira kico por haci pa haci e trabou na Brussel mucho mas efectivo na benefisio di interes general di pais Kòrsou. Sí. Pasobra esei ta konta bo ke e fondonan, e fondonan t'ei, pero den pasado parse ku tabata tin diferente fondo ku a wòrdu aloká pa Kòrsou, nos a keda sin usa nan, e temporada a pasa, nan kita nan bèk fe nos. Of ora mester a bin destaho públiko, na ken ta bai hasi e, laga nos bisa, e plan, e proyekto na Kòrsou, destaho a pega, no a yega, paso kisas e ta hopi fragmentá na diferente E ta kisas paso e materia ta difísil pa komprondé, entonces e ta hasi ku nos ta laga hopi fondo keda kologá. Na mi kohe un ehèmpel, no, mi ta lamentá inmensamente ku nunka mi a yega tene den e trayekto di refineria ku nos a menshoná Brussel su nòmber por ehèmpel den paso segun ami nos por haña e ekspertonan nesesario den Union Europeo pa algu asina aki. Mira aki, ora bo ta papia ora di di climate change, no? Klimaatverandering, anto anto luchtvervuiling, anto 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 esei ta kosnan masha al kaso, topikonan ku europeonan i mundu entero ta hopi envolví, ya. Dus esei kuestion, pasobra e milieu tin te maken ku gezondheid, hè. Anto esei ta mi ta bisa, einana mi ta drenta net bon, pasobra mi tin e parti gezondheid, mi tin e parti milieu di bedrijfsarts, mi tin e parti di comunicacion, e parti lobby, ke men eigenlijk e trabou ei, si mi tin mag di bisa, ta un trabou ku, ya, e ta e ta pas den e profil di mi. Di bo, si, si. Ki lo bo bisa? Nelson tin un komentario aki nana, mi ta kere ta bon pa nos por nos por haña material pa diskutí riba dje. Kon e ta mir'el, Nelson Pierre ta bisa, Kontakto personal ta hopi importante. Netwerknan, konstrukshon di e promé fase ta personal. Bai seminario, simposio, resepshon, resepsis, etc. Den fase un bra mester ta físikamente presente, e no ta kariera diplomátiko i mester traha den direkshon aki. Esei ta nifiká kontakto personal. Kon lo bo lo bo mira e pida aki? E tin tur rason di mundu. Mi mi ta mira e a tempu mi tabata kapitan den VKC por ehempel mi tabata liaison officer. Nos a lanta aquel entonces Sint Eustatius, VKC, VKE, nos a lanta Sint Maarten, Boneiru i mi tabata liaison officer pa tur e minister di hustisianan konserní mi ta bia bai bin. Anto bo ta siña e ora lokual Nelson Pierre ta bisa, e parti di di kontakto personal i mi ta konosé e parti di kontakto personal i mi sa, pero mi ta kere ku i e tin rason pasobra wak un diplomátiko bo por bai skol di diplomasia pero bo tine òf bo no tine. Bo por bai kuantu skol, bo tin kuantu diploma, bo por traha na Bureau Buitenlandse Betrekkingen, pero bo no sa kon pa lobby. E lobbymentu ei bo tine òf bo no tine. So mi ta kere no pa no pa kita nada for di nun diplomátiko òf hendenan ku diploma den diplomasia, pero mi ta kere mas bien e eksperensia di mi pa negoshá, intermediá den mi mes trabou diario I tambe mi trabou komo bestuurspersoon den den parlamento durante hopi aña bo ta bo ta haña e of ya e leerstoel ei ya bo ta amplia bo konosementu i e forma ku bo ta lobby bo ta amplia bo netwerk pero e lokual Nelson Pierre ta bisa ei e tin tur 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 rason. Pero ami sigur den e fase aki mi ta bezig ta inventarisando tur lokual tin i tur lokual nos no tin. Na unda nos ke bai ke plannan ei, ken mi tin ku target komuniká, ya, sea na na Den Haag òf Europa òf na Brussel di mes, na Brussel tambe. Anto e ora ei bo ta bo ta bo ta bo ta yega basta leu si. I mi tin ku bisa ku tur sinseridat ku e kontaktonan t'ei, no dje wor aki, nan t'ei kaba pero mi ta bezig ta ampliando nan. I atrobe e ta un trabou ku a wòrdu neglisha un tiki, jammer, so e fondonan t'ei. Dus mi ta kere ku dado momento tin sierto kosnan ku tin sierto aserkamento mi mester habrí pa aserkamentunan diferente, ya. Anto p'esei mi a bisa wor tambe ku e promé idea ta ku kisas mi por hasi hopi kos bai bini, osea prepará òf bai pa un luna òf un siman òf ya whatever, pero esei no ta e lokual mi ta sinti ku ta traha. Efectivamente e ora ei tin ku bai biba einan mes. Awor, esei ta un otro kos, no? Bo ta mira, Javier, si mi por menshoná, bak Aruba, por, por ehemplo, nan ta tin problema ku e minister plenipotenciario di nan, anto esei di mes a kai den problema ku hustisia. I Aruba di, Pasobra kiko? No, mi ta, mi, mi mes ta manda un minister un bes pa luna bai Rijksministerraad. Korekto. En e tipo kosnan. Awor, oké, tin hende pro, tin hende kontra. Pero mester wak kon e ta funciona den práctica. Bo mester haña. E trabou aki, kere mi, mi a pensa hopi, mi no ta zomaar, mi ta tuma e leve, mi ke ta hopi efectivo. Ke men di, pa mi e opcionnan ei tur ta habrí. Ja, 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 mi ta comprende bo. Ki, ki bo ta kere ta e motibo ku nos a, a mi bisa neglishá e, e posishon di Brussel aki hopi? Kiko, unda nos no ta mira su importansha, mi bisa el asina? Si mi por ta krítiko, pasobra mi a bisa awor ku tin lokual mi a sinti i mira, no awor aki, trouwens basta tempu, fe tempu mi ta den polítika, mi ta polítika aktiva, polítiko aktivo, sorry, bo tin diferente ministerio. Anto den nan bo tin hendenan, bo tin personanan ku ku tur respèt tin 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 bia nan ta mantene, nan ta tene e informashon, nan ke claim e. Anto e ora ei entre ministerionan no tin un fluho di informashon ku ta bai hasi trabou mas efektivo. Abo tin un pida, e otro tin un pida, un tin un rapòrt, nan ta bota skondé den den lachi, sin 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 mustra dedo riba nun hende. Pero mi ta komprondé e kompetensia e e di claim, eh. Bon. Ta p'esei, ora bo ta neutral, ami ta, bon ya, mi ta pertenesé na un partido polítiko, pero mi ta buta mi mes neutral, si mi ta traha ku tur partido, ku tur hende, mi ta mustra nan ku mi no ta un threat, mi ta un opportunity, duna mi e informashonnan ku bo tin pa mi yuda bo, pa nos organis'é, ya, den Ministerio di Ekonomia tin un EU desk, bijvoorbeeld, hè, masha bon, ya, nos ta kue kisas buta tur kos huntu, hasi un EU unit, ya, kaminda ku tin tur informashonnan ta bin. Pues esei tabata un di e estrobanan, un di e bottlenecksnan ku den pasado ku informashon tabata hopi fragmentá. E plannan tambe, hopi hende no sa di e plannan i no ta no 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 a duna e sufisiente, laga nos bisa, exposure na e na na e lokual tin na proyekto. El a keda den man di un par di hende so. Kiko mas mi por bisa? E ta un tema kompliká. Anto tambe no lubida, Gavier y oyentenan, ora bo haña fondo, bo tin ku responsabilis'é tambe, ya. Zomaar Kòrsou ta hañ'é, nan ta puntra bo, bon, duna mi un follow up, anto p'esei tambe bo tin mester hende ku ta yuda follow up, ya, ku tin diferente expertise den diferente materia. Ta ami ta bai sinti na mi so, anto bai lombra wowo, anto bin ku, no, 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 manera mi a bisa, bo tin huristanan, bo tin hendenan ku ta eksperto den lei internashonal, bo lo mester tin hendenan ku ta eksperto den skibimentu plan di maneho, ambtenarnan ku ta. Bo ta menshoná un pida hoy hopi importante, no, paso bo por bisa nos ta bai sinti hendenan, pero ora bo, ora bo bo yega na kalke un of otro fondo, bo yega na kalke otro deal, no, bo tin verdragennan internacional ku ta obligatorio pa bo pa bo mantene bo mes na dje, sino bo ta perde dealnan ei tambe. Esei. Anto e trabou p'esei mi a bisa e tin un grado di komplikashon ku eigenlijk bo tin ku kue tur hendenan bo ta huntu. Anto p'esei awor bo ta kuminsá komprondé dikon eigenlijk mi a kuminsá na Kòrsou. Ya, pa mi organisá e kos ei bo ta nos riba un liña di unidat. Pa una unidat di pelea, unidat di trabou, di pensamentu, di kon nos ta yega na, laga nos bisa, e pensamentu uní pa un proyekto ku tin ku un kombinashon di VVRP, ku GMN, ku meo, i tambe tin bia hasta di hustisia por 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 profilá i por bira un éksito. Bo tin mester di esei. Anto bo bai sinta bo so aisla bo mes ayananan na Brussel, bo, ya, mi ta bisa manera kos ta, kisas e ora ei bo no tin e e helicopter view aki mes na Kòrsou, ku eigenlijk nos ta bezig kaba ku algun proyekto ku nos mester kumpli ku nan. Mi ta bezig ku e inventarisashon di e proyekto bijvoorbeeld, unu ku nos tin awor aki bezig, ku nos ta haña un tantu sèn na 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 fondo, pero por ehemplo ku ke tu bai un tin un ta tin un destaho públiko pero nuena no gan'é, mester a bolbe hasiel, entonces e kosnan ei. Dus e komplikashon di dje trabou, Javier i oyentenan, no ta solamente pafó aya na Brussel, pero na Kòrsou tambe tin ku reorganisá anto pa ta mas efektivo. Anto huntu, ya, bo tin ku tur hende tur e kabesnan huntu, ya, tambe buitenlandse betrekking, WEZ, nogmaals, pa wak kon si nos por hasi uso di mas fondo i tambe mantené fondonan i ehekutá nan. Siña for di pasado kiko a pasa i dikon nos no a haña e fondonan nesesario òf nos a faya den implementá e proyektonan i nos a pèrdè e fondonan. Ya, dus, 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 dus mi trabou ta mantené e lokual nos tin awor aki, anto ekspandé, buska mas fondo pa proyekto i programanan. Pasobra nos mester dje, Javier. Mi ke men tin, fondonan tin, pero bo mester tin konosementu di e fondonan, esei ta un otro kos, ya. Sí, anto dado momento e informashon ta hopi fragmentá. Anto na Hulanda, kaminda bo ta sintá, tin hopi hende, entre otro e señor ku bo menshoná mi, ku sa, ku nan sa mas o ménos muchu mas ku nos sa na Kòrsou. Nos ta kos ku dado momento, ta p'esei mi a bisa awor ei, ku mi ta kere ora mi yega Hulanda, mi mi tin e luho di un ofisina na Kas di Kòrsou, mi por sinta, anto for di einanan traha kontakto ku tur esnan ku mi ta kere ku sa kon pa drecha e kos, kon pa hasi e kos un tiki mas efektivo, kon pa drenta den e fondonan ku nos no konosé ainda, drenta den e nètwèrk di Brussel un tiki mas agresivo. Anto mi ta kere huntu, huntu, nogmaals, nos ta yega. Nos ta yega, si. Tur kabes huntu na Kòrsou i na Hulanda di yu Kòrsou ku sa di e tema aki, ku mi sa sigur ku nan tin eksperensia asta di pasado tokante di di tema geopolitika na Brussel, pa mi, ya, ta un honor pa mi traha ku nan. Ami no ta un persona ku ta claim nada, bo konosé mi Javier, mi ta un hende ku dia mes mi a hasi investigashon di INO, mi a traha ku seis diferente frakshon, Ya, kaminda ku un di nan so tabata den bo koalishon ke bini e soberano tabata oposishon, pero e manera di profilá ku e splikashon ku wak tin sierto kos ku ta pasa riba politika. Ya, anto un di e kosnan ei ta nos bienestar, e bienestar di Kòrsou, e e e e mihó pais ku bo ke krea, anto bo tin mester fondo. Tur kos al final ta kuminsá i kaba na fondo ku bo por hasi kosnan pa e pueblo. Ya, pues, pero bo no por hasié bo so. Anto tin un tantu hende ku, mi ta bolbe ripití, ku bo por buta huntu, kabes huntu, Pa bo atendé ku nan. mustra nan ku e, e sí, ku e meta ta un higher doel, eh, e meta ta muchu mas haltu ku ku kualke un claim personal, eh. Esei ami ke mira, anto esei mi ta bai hasi tambe. Tin tin instancianan, fundacionnan na Kòrsou, stichtingennan na Kòrsou i nan ku bo ta bisa bo sa Brussel ta importante pa nan, pa nos pa nos por bo sa pa nan tin informacionnan aki paso mi ta mira masha hopi organisacion mes na Kòrsou kada unu lòs pero segun ami si abo lo por groep nan op bo tin bo tin un bista kaba kua ta instancia bisa bo sa mi ta bay anto lòs for di ministerionan ègt stichtingennan por ehempel bou nan Groepnan op a bisa, Ey, bosan ban cana hunto cu mi pasobra tin cos pa bosnan pone na Brussel y nanan cu nos ta laga bay. Mi ta coge un ehempel, no? Ora mi tende Unique Curaçao, mi tende tur e, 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 tur e stichtingnan cu ta papia over di limpieza cu tur e cosnan ey, of esnan cu ta papia di salubridad. Tin cosnan cla cu bo ta bisa, esakinan sigur lo mi trek na nan un rato. Bo sa Javier, lokual bo ta bisa bo tin rason, diferente di e stichtingnan ei tur ta lèn riba gobièrnu pa supsidi. Sí. Anto supsidi wak ta un entrada gobièrnu tin, ta un pòtmòni tin. Anto bo ta traha bo begroting, bo presupuesto, e ta wòrdu geakordeer den parlamento, anto bo ta duna esaki, esaki, un tiki sèn ku esaki, esei, anto bo ta partia. Pero ta esei bo tin. Anto e koko bo ta bisa ei, hopi di e ku ami mira, o tempu mi tabata parlamentario, en bèrdat hopi di e stichtingnan aki, hopi di nan tin mesun meta kasi, eh. Sí. E metanan ta metanan noble ku klaro si bo traha un bon plan di un plan van aanpak, un plan di maneho, pa bo bin keda un bachi via un ministerio si pasobra bon e trabou na Brussel no ta un trabou pa ku e stichtingnan ei, e trabou ta pa gobièrnu. Di anto gobierno e ora ei ta expande e fondo pa por duna mas subsidio na e stichtingnan ei. Dus un cos cu bo por yega cu e stichting anto bisa ok mi tin un stichting akinan anto bo tin otro tipo di fondo si cu bo por hacié pero e trabou aki cu mi ta bay haci ta mas bien un trabou pa haña fondonan pa e plan di manehonan specifico cu gobierno tin manera mi a bisa bo di duurzaamheid den cuminda voedselproductie agrarische sector Kaminda ku nos mester di bin ku mas insentivo pa planta nos mes kuminda, pa ta self-sufficient, zelfredzaamheid, tur e koi. Anto bo ta organis'é i bo ta streamline via gobièrnu, ya, pa tur e otro stichting, pa tur stichting, NGO's, etcetera. Pero ta un pòrtmòni bo tin e ora ei, bo ta paga via gobièrnu. Sí, sí. Dus eigenlijk e ta bai aliviá e ora ei e fondo disponibel pa di subsidio ku gobièrnu tin pa tur e stichtingnan ei. Pero mi ta sigur ku tin hende eksperto den materia di subsidio, otro tipo di subsidionan ku e stichtingnan tambe. Kom in aanmerking, ya, pero. Atrobe, e lokual ami ta bai hasi na Brussel ta eigenlijk mas bien streamline pa nos proyektonan riba nivel gubernamental por wòrdu implementá. Bo kontakto entre abo ku e Hefmin, kon importante e kos ei ta? E ta e ta importante, e ta importantísimo pasobra manera mi a bisa ora ei wak hopi informashon for di Brussel ta yega atraves di Kas di Kòrsou pa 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 Kòrsou eh. Dus e trabou ei ta ta importante e kontakto ei pasobra esun sintá na Kas di Kòrsou tin e e e bista kiko ta sosediendo, kiko ta pasando pa kuestion di komersio. Ja, for di Brussel, comercio for di Hulanda. Um, e, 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 e supposto tin e netwerk uh, di, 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 di esnan ku bo, bo, bo acerca, so bo tin ku acerca politiconan tambe di mes, so kada wanta politiconan ta esnan ku ta run show uh, den EU, den parlamento EU, eh. Sí, Anto, sí. e ora ei, como ku bo ta den Koninkrijk, bo, bo, bo acerca di mes e politiconan prome di Hulanda ku ta den Europese parlement. Anto, e ora ei, dus, sea pa nombra un par di kosnan ku ami ta sinti i mira i kere ku ta importante pa e esun ku sinta na Kas di Kòrsou ei tin e e mi bisa e regi, e konosementu ku ami por hasi uso òf por fasilitá mi mi trabou. Na mi na mi bundel esaki, mi ta haña hopi reakshon riba esaki, Hulanda lo por zet nos in de weg pa e funshon aki, si nos tin hopi tempu ku nos tin un ègt un hende ku ta ku ta sinta riba e funshon aki, nos sa ku tin un persona di Kas di Kòrsou ku tin e konosementu nesesario, pero tòg trahando na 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 Hulanda. Hulanda lo por zet nos in de weg a base di ku buitenlandse betrekkingen ta bou di kas bou di bou di Hulanda, sorry, den Reino? No, mi no ta kere no. Mi ta kere, es mas, mi por boltea net al contrario. Wak, mi no ta kere Hulanda ta gediend um, si nan cada bes nos tin cu kisas uh, klop na nan porta uh, pa pidi um, um, fianza, um, uh, paso dado momento nos um, a cai atras den cierto pagonan, leningnan cu nos tin di paga los af. Anto e sen, e potmoney cu nos tin, e cantidad di sen cu nos tin disponibel pa proyecto y programanan ta menos. Anto eri ki ta pasa? Ki nos tabata hasi den pasado i te ainda bo ta klòp antes ke Hulanda. Hulanda ke pa bo ta zelfredzaamheid, zelfredzaam, pa bo pa bo ta self-sufficient. Anto, anto en principio en ta bai kosta na nada ku si bo bai bora den e fondo aya na Brussel, anto ku bo por, la mi sa enrikisé e e e e e e finanzas públiko di Kòrsou, anto ku ora bo no bai bati na porta di nun hende. Dus mi, mi, mi ta kere pa stabilidad financiero, esei mi ta kere Hulanda lo ke pa nos, mi ta kere Hulanda ke nada otro. Um, ta net andersom. Nan, nan, nan no ta bai um, stabo in de weg. Al contrario, mi ta kere nan lo ta happig pa yuda. Esei teina mi haña e feelings di esei, tur e contactonan ku mi a tuma ketu bai i hasi te ku awor aki pa yuda. Paso ori bo ta bo ta aliviá nan di un doli kabes. Paso kon ku bai bin Javier bo ta den un koninkrijk, den un reino hulandes. E reino hulandes ei mi ta kere ku nos nun pais den reino hulandes aki mester laga otro su kara na bèrgwensa ora ku no tin sèn pa kiko, no tin sèn pa tòrnu, mester puntra anto anto ta esei. Dus e e esei mi ta kere esei ta e mentalidat òftewel e strategia ku mester wòrdu apliká. Kaminda juist bo ta aliviá e wòri di nan Buitenlandse zaken, de buitenlandse zaken. Um, buitenlandse zaken um, tin mas bien di haber ku um, tratadonan internacional, um, deal directamente ku otro paisnan a base di tratadonan internacional ku nos tin, of ku, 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 ku Reino tin, pero di stuur door di Hulanda. Ja, entonces ei mi no ta bai deal ku esei zozeer. Sí. Mi ta mas bien keda den e stramideng en lokual ta e kaminda di lokual nos tin kaba, en lokual nos ta un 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 sits, dus un nation in development, kaminda nos tin sierto akuerdonan ku entre otro organisashon ku nos ta sinta aden ku ta yama OCTA. Nos tin akuerdonan, nos ta den un Nos ta den un, laga nos bisa, un dimension legal ku nos por hasi, nos por, nos, nos, nos por tin e gezant na Brussel, no awor aki, pero promé tempo di Antillas Hulandes te ku awor aki, Sí. ku no ta bai krusa den e kuestion ku bo ta yama buitenlandse zaken. Ok. E ta, e ta sumamente interesante. Mi tin ku bisa ku um, mi ta kere konosiendo bo Lo bai tin mas komunikashon tambe riba e tema aki, pasobra abo tur hende ku ta gusta laga sa kiko ta desaroyonan den trabou. Dus nos lo bai tende mas i mi ta spera ku via di bo nos lo bai eduká nos komunidat mas riba e topiko aki. So e ta hopi importante pa mi pa mi bisa. Pa mi sera esaki un rato asina aki, mi sa ku bo ke bisa nos algu mas riba dje, so mi ke djis chep un rato riba hospital nobo promé ku bo bai. Bon, ki ki ta bo pregunta e ora ei? No, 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 ma ke si bo tin algu mas pa bisa riba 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 Brussel mes, eigenlijk loke ami ta warda ta ki dia bo ta yega pa nos dos dal un kofi. No wak, atrobe, esei lo ta den un forma transparente lo mes fiele, mi ta kere ora ku mi no bai dura hopi si, no bai dura, mi ta kere ora ki nos tin un persona ku ta bezig ta bai Kas di Kòrsou, mi ta warda e p'e p'e wòrdu instalá, anto e ora ei di mes ora mi yega e trabou lo ta muchu mas organisá i laga nos bisa sinkronisá. Ku Kas di Kòrsou, ya. Dus esei mi ta kere, mi tin guarda un ratu. Mi ta kere ta largu, e por ta otro luna òf aki dos luna, pero kon tal esei ta duna mi e oportunidat mas bien pa mi kaba tur lokual mi tin ku kaba di inventarisá pa ora mi yega e trabou ta ta kana bon. Mi ta mi ta mi ta un hende ku gusta, bo mes konosé mi Javier, pèrdè tempu. Mi gusta traha hopi efectivo y y y duna resultado. Entonces esey mi ta mi ta haci. Ok, no ora bo ta nos ta nos ta den contacto sigur pa nos topa kinan. Ed, mi ke mi ke bai tog e ultimo minuutnan aki ku bo riba hospital nobo. Um, abo a guia e encuesta parlamentario riba esaki. Um, Un kaminda mi ta manera kos haña ku tabata un desperdicio di sèn i tempu pa enkuesta parlamentario pasobra al final nos a sa masha hopi bèrdat mes, pero kiko awor? Bo sa, bo sa Javier, kiko awor? Tur e trabou ku a wòrdu hasi i e rapòrt ku a wòrdu produsí zowel den papiamentu i den hulandes, ta un kos ku bo si bo kue e rapòrt i bo les'é, Bo ta mira kiko awor. Ki mi ke men kesei? Anto esei ta un di e kosnan ku tin kende ta lesa, eh? Nan ta nan tende, e ta un rapòrt fásil pa lesa trouwens, pero dikon mi ta bisa esei? E ta duna bo puntonan di enseñansa pa tur lokual bo tin ku bai hasi den futuro. Kosnan ka bai robes, no tin mas di bai robes asina ni mas. Kiko bai robes e ta wòrdu skibí den e rapòrt i kon bo ta evitá e kosnan, anto kosnan ta kiko? Un proyekto. Awor ki tabata proyecto di CMC, Javier. Eiden ta para precies kiko bai robes y con bo tin cu siña pa e koe no bai robes mas. Awero nos bai traha un prison nobo. Bo ta koe e lesa e rapport ei, bo sa precies tur e fragmenta, e mesun fragmentacion cu mi ta bezig dañando cu e fondonan pa Brussel, eh, cu diferente ministerio, cu claim, cu yen ko, e ta skibi eiden precies tur e locual esunnan cu ta bai traha E te na e kuminsamentu na e e e wervingsselectie di e proseso te na e e e implementashon di e proyekto kon e fondonan den un forma transparente mester wòrdu gastá kon e responsabilidat di governance riba riba nivel di ministernan di ministerionan mester tuma lugá ya bo ta bo ta mir'é den e rapòrt bo ta kos ku bo tin ku lesa pa bo sigui e liña e liña korá ei. Dus eigenlijk, ora nos papia di leermoment, e koe nos ta papia di dje. Pero si bo no siña fe dje, bo ta traha un airport nobo of bo ta traha un prison nobo, mesun kos ta sucede, Javier. Pero t'esei nos a bin, esei ta e buniet, e bunitesa di e proyecto di e investigacion ei. I no tabata un investigacion zomaar hasi dor di hendenan laga nos bisa, sin struktura sientífiko. Ya, kòrda ku tabata tin hopi hende envolví sientífikamente ku a kanalisá, a yuda kanalisá e proseso, yuda skibi, yuda pensa, yuda bin ku e konklushon i e rekomendashonnan. Ke men di, e ta un dokumento asina bunita, anto no pasobra ta ami ta presidente, no, ami ta bolbe ripití, ta seis frakshon a traha riba dje, seis frakshon polítiko, anto nos a kohe kos i ser riba un nivel ku no ta polítika, anto p'esei nos a kabia tambe, si no kohe no lo kaba nunka. No lo kaba nunka, si. Enton bo tabata un hopi hende pensa, no, bo sa, bo ta un tribunal, e tabata un rapòrt kaminda bo mester bai mustra dede pa bo sera hende, no. Nos keda hasi fout. Wak belastingkantoor den añanan, bo ta kòrda ku 80, wak wak tur Queen of Saba, wak diferente proyektonan ka bai robes, lesa e rapòrt ei no. Siñ'é, wak e leermomentnan, wak e rekomendashonnan, kualke un proyekto grandi na Kòrsou, Javier, e ta kana setá. Pero E ta mi, un mi, blueprint, ya, un kompas pa e proyektonan ei. Enton esei ta e balor agregá. Anto Sí. mi ta spera ku mas hende kue e kos i les'é, anto nan ta bisa e lus ta sende, bisa hey, wak un rato esaki aki, e nan ke pasa ku ruman ta hopi nos a pasa den pa nos kabe rapòrt ei. Enton ta tabata fásil pasobra bo kere traha un kos ku Kòrsou, pais Kòrsou por usa den futuro pa diferente otro proyektonan. Pues governance, kere mi, e parti finansiero, e parti governance ta bai kompletamente robes. Pero eiden bo ta mira kiko a bai robes den parti governance, no pa mustra dede, pero pa e mesun enan ku ta sintá, e mesun gobernantenan, no hasi e mesun fout ei. Lesa, anto bo sa e ora ei ku no, e kos aki, e manera di komunikashon ku ta tin, ku tabata kasi no eksistente, ya, dealsnan ku a wòrdu trahá, ku kaminda ku ya, no ta tin un supervishon adekuá, e kosnan ei. Dus, mi ta ripití, e ta un rapòrt di oro. Basta bo sa kiko bo ta hasi kuné. Si bo ke pens'é di un forma bobo, bisa, no, e kos ei, sèn tirá afó, e kos ei no sirbi pa nada, e ta robes. Ami, ami su pregunta na lo ta, di tur e kosnan ku boso a saka afó ku no bai bon, nos mester yega un kaminda ken ta responsabel pa e kosnan ku no bai bon? Anto mi ta pianda awor ku focus riba un hende, pero mester, mester, pais mester por mira si ey esaki tabata responsabilidad di tal y tal, anto y nan e cos no bay bon. E ta pare den. Nan cu Dios kie. E ta pare den rapport Nan cu bira discusion drobe. No, wak, e cos e ta para, nos ta describia den den rapport. Si bo lesa bon den rapport, tin un par di caminda cu nos ta yama cu red flags. Anto bo ta mira, hey, caramba, e e ta combinacion ke tuma, e, bo ta comprende, pero mi ta ripiti, e no tabata pa kima nun di hendenan ey, di te caminda cu Kosnan bai hopi robes atrobe final di e kuenta parlamento a manda raport OM. Mi sa ku ta kòrda ku ei. Dus OM tin raport tambe. Dus si OM ke aktua, pero esei no tabata di, e ta kai bai nos. Pero si nos a mustra na unda e kosnan a kana no bon. Paso ora bo ta traha un raport asina bo mester hopi voorzichtig tambe di judge. Na husga, nos gusta husga. Na Kòrsou Masha nos gusta husga. Ah, ta Bram. Ta Bram ta presidente. Ah, Bram, bo ta kòrda Bram. Nos ta husga. No, robes. No mester buta kabes huntu wak kiko ta e ekspertise ku kada un di nos komo yu Kòrsou por aportá. Anto esaki tabata un rapòrt ku mi ta haña na trobe ku por wòrdu usá basta bo sa kon pa les'é i kon pa saka lering afó. I klaro ku tin red flags ei den. Hopi kos a bai robes. Pero nos no hasi onderzoek pa koe nuende na den sera. Nos hasi onderzoek pa sa kiko a bai robes, anto kon pa evita e bai robes den futuro. Te men di einan e rapport ei sigur sigur tin un balor agregá hopi grandi. I lokual ta bai pasa ku e lokual tin hende for ta bisa, si, pero mester koe hende sera, mester, ok, fine. E ta seka Ministerio Públiko, mas sinta dos bia, no un bia ku Prokurador General ora nos a Kabando e rapòrt i ora nos a kaba e rapòrt, el a primintí ku e ta bai duna atenshon na e rapòrt, bai wak ku si tin kosnan ku ambtshalve e mes tin ku sigui kuné. Anto te nan, for de rest esei ta di nan. Nos a kaba e rapòrt, nos a entreg'é e komishon. I e ta un, kere mi, Javier, ta den papiamentu, den zowel den hard copy, ya, bukinan a sali masha bunita, i den digital el a sali, ya, den papiamentu i na hulandes. I e ta fácil, e no ta kompliká skirbí. I e ta un bunita, bo ta, mi ta bisa e kos aki ta historia. Anto, eigenlijk, mi ta jammer ku e nan ta keda para riba, no, pero nada un pasa, no nunka e será, e típiko nai. En bes di pensa un tiki mas dilantá, un tiki mas ku voortschrijdend inzicht, nos ta mekoi ku ora nos bai ku un otro proyekto, pero nos no hasi mesun fout. Nos kite pasa, Javier, si nos no siña e les for di e investigashon ei, nos ta pone kai den mesun gate den futuro. Ok. Pa nos, pa nos finalisá, mi, mi ta puntra bo tòg, bo ta mirando awor aki, bo tambe ta skuchando lokual ku ta pasando um, awor i todo aangifte entregá kontra dos minister di boso partido, posiblemente. Um, e kosnan aki ta kos ku nos por evitá nan ta, bo, bo ta bisa ku nos mester wek un kaminda kambia lei di siguiente, kiko bo pensamentu riba esaki? Bo sa, it is what it is. Mi ta kere, kisas mester a buta un tiki mas atencion en berdad riba e ley di screening. No mester kite, e mester keda cu e ley di screening, pero tin cierto cos cu mester worde adapta. Entonces, e tambe bisa, esey fe ora cu Laga nos bisa, mi ta kere partido par toen de tijd nan a baha na 2021 y tabata tin ya caba un conceptrapport cu a sali cu a pasa den man di Ministerio Publico, cu a pasa den man di mi ta kere un comision di husticia cu a forma, cu a pasa den man di diferente adviesraad. Caminda cu a detecta cu cierto cosnan mester wordo adapta, perdon, no kita, adapta, kisa lo tabata bon pa pa handle nan. Ya, nos, mi tin cu bisa, ya, esaki no pa sin buta dedo, mustra dedo riba nun hende, y foral no riba mi partido politico cu ta MFK, pero kisas en berdad mester a buta un tiki mas atencion den e parti di adaptacion dje rapport. E no ta kita cu nos tin awor aki, ya, ma mira en berdad manera bo ta bisa un aangifte wordo haci, mi no ta hurista, te caminda mi sa, ya, mi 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 no por mi por bisa bo, mi sa si cu mi ta corda cu tin un uitspraak leu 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 di over di e e cuestion di partido, voorzitterschap, laga nos bisa y tambe di ministerschap cu cu eigenlijk stiekem mi ta corda, enton mi ke bay den detaye, pasobra mi ta corda e detaye precies, no tabata un un cos laga nos bisa cu tabata coluder cu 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 ley existente. Pero trobe mi, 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 difícil. Oh, ami, ami, ami ke para ketu na e kaminda OM a yega di bisa. Bo san bai atendé kon den parlamento. Bo kore pida ei? Sí. Anto ta... Mi ta sinti falta ku nunca nunca lugar toch. Sí, ta pesei mi ta bisa, no? Mi ta buta man in eigen boezem. Mi ta bisa, oké, okay, in principe eigenlijk mester, mester, mester a handle, pasobra tin, tin un rapport adaptá, no? E ta, e ta, e ta, tin diferente aanbeveling, recomendacionnan ku wòrdu hasi kon bo ta adaptá, no kita, eh, bo ta adaptá sierto artíkulonan den e, e lei di screening. Anto esei, dus mi ta kere i mi ta sinti ku awor aki si kisas a bira e momento pa ègt hak de knoop door i hasié boté ter discussie di den parlamento wak ku si en berdad e puntonan ku a wòrdu adaptá ta oké i ta asina ku nos ke sigui anto mi ta kere kisas nos por boté komo tópiko sigur sigur den den riba agenda di parlamento i vooral paso atrobe e ta un tópiko di diskushon. E ta bole bin bek kada bes, kada bes, kada bes, kada bes. Dus oké, a bira momento. Ami ta pro e lei di screening, den e sentido di bo tin ku adaptá si algun kos ku eigenlijk e e spiritu di esnan ku a trae lei no tabata e bedoeling ei. E spiritu ke beni kiko nan a pensa ora nan a trae lei. I kere mi, ami ta un di e personanan ku a siña ku señor Stanley Betriano hopi tempu. Ya, 2020, 2021, pa mi, pa, pa mi pek su mind over di ki tabata e pensamentu, ya, momento ku a, a Oké, oké, sí. Sí, dus, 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 anto mi ta kere ku e lokual tin finalmente, mi ta kere hasta señor Stanley Betrian mester ripará tambe ku oké, un kos di hopi aña ku a bira momento kisas en bèrdat pa adaptá sierto di kosnan, ya. Siempre y cuando cu e ta trapa derechonan existente, derechonan humano, Europees Verdrag van de Mens, e tipo di cosnan ey. Anto e mester ta fair, si, pasobra legislador, parlamento ta trae ley, awor ministernan tambe por trae ley, tambe ta co-legislador, pero mi ta kere e cor, e legislador cor ta e, of kern ta e parlamento, anto ta parlamento OM tin rason, tin ku bisa, wak no rato esaki aki, mi ta mi ta kere ku ta e lokual a pensa un tantu aña pasá di a trae lei 2012 a dira introdusié, kisas e ta outdated hè. Anto mester kisas bin ku e pensamentu mester òf verhelderend. Tin sierto kos den e lei, den e artíkulonan si bo bai over di dje e ta muchu breed, muchu algemeen. Anto kisas mester bin ku un formulashon muchu mas al kaso i tambe un laga nos bisa algu ku ta ku ta ku ta dorsta kualke un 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 rechtszaak, ya, bo a muti asina aki i bo toetsen na na tur sort di lei anto ta pas'el. Dus. Atrobe, e ta un punto di discusion, jammer, ta bolbe bira un punto di discusion, pero mi ta kere bira tempo, berdad, pa pa buti Dile. mesa y ya, bo ta discuti, no? Pero bon, ta un e colegio cu tin cu haci ta ta parlamento y mi ta kere cu cada un di nan, mi ta kere cu lo tin obhecion cu pa pa sinta cu 21 miembro di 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 Staten y wak kico ta miho pa Kòrsou, eh? Kico nos ke, con nos ke cumpli con nan y con nos ta sigui cu e e ley. Edna, mi gradisi bo inmensamente pa tabata huntu ku nos awe den oranan di anochi na Hulanda, mèrdia na Kòrsou. Nos ta keda pendiente pa kontakto ku bo pa e funshon na Brussel. Laga mi bisa bo te hasta e gai ke saluda bo, eh. Bo konosé e gai aki? Un abrazo. Wak, bo konosé e gai aki? JJ, ah, ya, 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 correcto. San Martín, gai di San Martín. No, segun mi ta bandi bo, e ta bandi bo of ta yega na bandi bo nei? Bo, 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 no, mi conoce, sí, sí, está hopi, to. Sí, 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 sí. sí, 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 Um, mi ta spera que ta un dje nombernan ku lo mi tende ku lo asisti bo bandi Brussel nai. Pasobra segun mi gai su, su, e ta un hende, e ta un hende internacional, e ta un hende ku partido PUC internacionalmente. Mi ta spera di corazon ku e lo por move un tiki mas pa yuda i sostené ku konosementu ku e tin. Segun bastante dos bastante dos mi for e mundo medicina ke men di. No, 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 sigur. Wak, ami ta pretende di sa tur kos. Mi ta un persona ku mas siña dor di abri mi orea i sera mi boka i observá. I, i atro, i mi ta, bo konosé mi asina, Javier. Mi ta un hende, mi ego no ta un ròl etòl den tipo di trabounan aki. Al kontrario, p'esei mi ta, mi ta mira mi mes komo un bruggenbouwer. Mi ta fasilitá, mi ta, mi ta purba di, di komprondé i, i skucha i vooral mi ta hasié interes general, no, pa Kòrsou. Anto einan nos ta, einan mi ke ta i nos ta hasi e lokual ta nesesario, no. E struggle, Javier, ta real. E ta demasiado importante, anto mi ta papiando e struggle pa dediká e trabou di mi pa pa un mihó Kòrsou. Entonces esei nos ke. Anto e struggle ta real, mi ta mi ta buta mi mes, mi lo mi buta mi mes completamente dediká na e trabou, anto mi tin ku bisa ya e ta demasiado importante pa mi laga polítika para awor aki. Sey mi a mira, ya, dus mi mi ta kere voorlopig Bram no ta bai laga polítika para zomaar, ya, bo ta tende ku e hopi ku anto e homber no, te kaminda ku mi partido mester mi. Mi ta bolbe ripití. Ya, lo mi kere den polítika pasobra mi ta kere ku bèrdat kono kabuya bieu tin un kono pa na kabuya nobo pero no ta semper esnan yòn, esunnan ku tin gana tin tur e konosementu ei ku bo por apliká mesora. Ya, enton mi ta kere einan kisas mi tin un ròl mas drenta pa mi hasi un trabou, enton mi ta papia di polítika. E trabou ei no a kaba, pero atrobe mi ta mi partido ta esun ku ta ku ta ku ta duna mi e e e oportunidat i esei mi ta masha masha agradesí i mi ta un hende loyal, ya, esei bo sa tambe, ya, esei ta mi parti militarismo ku mi tin den mi den mi sanger, mi ta laga un hende ku a duna mi oportunidat aki ku ta un partido MFK laga e kai nunka. Ya, claro cu mi ta un hende neutral tambe, caminda cosnan ta robes, mi ta in e, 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 e curashi y conocimiento cu mi por bisa, hey, cos ki ta robes, laga nos haci otro manera, no mi ta kere esei ta aprecia tambe. Sigur. Dus esei eh, mi tin cu bisa, y ya, mi ta agradeci e entrevista aki, kico cu ta, eh, Javier, nos ta kere en contacto cu Nos ta en contacto semper. Eh, danki. Danki, mi amigo. Feliz eh, siman pa bo y tur esnan cu ta bo canal. Ciao. Thank you. Ok. So nou, nos a conversa cu Edward Bram, ex-parlamentario. Awor aki e ta esun cu ta representa Kòrsou na Bruselas, na Brussel. Um, un funcion sumamente importante, manera el a bisa den e fase di um, sa, analisa wak kiko nos tin, wak kiko nos por, grupo tur esnan ku ta den kontakto ku Brussel kaba huntu, wak kon kosnan por kana sentralisá. Ami ta kere sigur El a usa e palabra un bia so, pero si bo conoce Edward Bram, den calke momento lo bo sinti y sa cu e ta un bruggenbouwer. El a usa e palabra un bia so awe den entrevista. Um, e bruggenbouwerschap cu e tin den dje ei mi ta kere lo bay hinca esaki den pa asina ei canalisa y traha e trabou aki na bienestar di Corsou. Y el a bisa diferente ocasion e ta riba partido, sea nos gusta of laga, E ta un yu Kòrsou riba partido semper. Ami no pasobra mi a trap'é, pero komo ku mi a trap'é mi sa, mi tabata serka di dje, mi tabata mira hopi momento ku e por a kis pa kohe e fa polítiko anto suta, pero el a skohe tòg den momento. Bo mesa ami ku gusta skibi, dedenan ta hinka mi skibi p'e suta tòg el a skohe, no, ban e direkshon aki, ban yuda, ban yuda konsientisá, ban yuda krea union. Moshonnan e tempu aya den parlamento ku lastimamente te awe nos no hasi hopi uso di nan, pero kosnan konstruktivo sigur ku Bram a bin kuné komo parlamentario. Mi ta pianda kinan awor aki di aña 2017, ke men di kasi dies aña pasá, pero despues ultimo periodo aki tambe bo ta mira ku ki ora ke labi su boka papia tabata konstruktivo, e tabata purba na yuda, yuda na sostené. Den e funshon na Brussel mi no ta verwagt otro. Bo ta mira te asta no, un hende ku a un funshon asina aki lo a sali kolog'é fonan pa tur hende sa. Ama tende di dje, mi a puntr'é su primer pregunta na mi ta kon bo por sa e kos ei. Anto al final e no ta ke pa hende sa, e no ta ke diskushon, e no ta ke papiamentu riba e kos paso e ke bisti e bachi sali traha. Anto esei ta señor Bram, mi ta spera ku Kòrsou lo tin un bon representante na Brussel den bou di señor Bram. Manera mi a bisa den final aki mi tin kosnan ku mi ke papia riba dje un tiki, djis liye paso e nan ta wardando aki den aki pa nos por sigui traha Johnny Cake ku Sasha Jolly kon aki. Pero den siman aki a sali den korant nombramentu di komisariado pa tur bes apenas a kumpli ku eksigensianan. Ami ta masha kontentu mes ku e kokishonnan. Dikon? Pasobra pa hopi aña den politika no ta wòrdu menshoná ku SBTNO ta duna konseho, anto un mandatario ta disidí si e ta sigui e konseho si òf no. Ami, su opinion personal pa hopi aña riba SBTNO, dukòp e kos ei. E koe ta tijd verspillen, geld verspillen. Pasobra nos por bisa ki nos ke, tur pero delaster un gobierno a pone conseho di SBTNO un banda. Anto si hende lo por bisa mi ya como un comunicador bon bo bisa un cos asina, mi ta tuma mi propio responsabilidad como a bisele. Mi ta cansá cu tur gobierno e articulonan aki ta sali den corant, pasobra cu niun gobierno un ta mantene nan mes na reglanan di SBTNO. Otro punto mas mi ke para ketu riba dje, si mi a pasa djadumingo ta tin un par di hende a puntra mi ta ki mi ta bezig kuné, mi a menciona cu ki dia nos a sa over di vice primer minister nobo, anto al final den un comunicado cu a bini di Conseho di Minister a mustra cu en berdad señor Hato a bira nos vice primer minister nobo na Corsou. Pabia na señor Hato, e ta na Hulanda, no, awor e ta na camina pa Corsou. Ayer mi mester entrevist'é, pero lastimamente un tiki kebrante di salú ei e entrevista no a bai door. Mi tin ku bisa mi a graba un entrevista kuné kaba algun siman pasá, pero tabata nèt e djadumingu promé ku e djaluna di tur e hazañanan ku a tuma lugá ei den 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 gobernashon, p'esei nos mester lawanta e entrevista ei, nos ta pendiente ora pa un un entrevista nobo cu señor Hato. Finalmente, un punto mas mi ke para ketu riba dje, awe señor Cooper a pone e contestanan cu el a duna um, conseho, of el a duna direccion di Algemene Rekenkamer. A mira masha hopi cos mes, comentario mes riba e cos aki, pero na mi ke djis bisa nos hendenan cu riba 23 di januari ultimo ey, Conseho di Minister a bai di acuerdo cu e locualnan cu señor Cooper a manda contesta Controlaria, si Controlaria General di Corsou. Te mende tin ora ta bon pa bo sa e cos prome cu bo sali ataca un hende. Si Conseho di Minister a aproba e contestanan aki, ta nifica cu nos tin wak direccion di Gobierno y no solamente direccion di Charles Cooper. No no pa defende Cooper, pasobra esey e mes por hacié, e mes ta hacié, bo mes ta mira con ta reacciona duro tambe. riba kada un kos ku bini òf laga di bini, sea nos ta eens kuné òf nos no ta eens kuné. Esaki ta mi komentarionan pa awe djadumingu. E siman aki mi ta bai wak e siman aki si mi por haña un parlamentario di man pa mi kombersá kuné, sea Susi òf Giselle, pasobra mi a haña reklamo ku ultimo simannan aki den siman mi tabata kombersá hopi ku parlamentarionan di MFK, en berdad mi a kombersá ku dos parlamentario di MFK sigui tras di lomba, dus mi ta bai wak si mi por haña un hende di man pa nos papia kuné den e siman aki. E mi ta bai sign off pasobra poko lat pero mi kuminda ta kla. Mi wak aki. Mi ta bai dal un karkó aki. Te despues, chau. Pa análisis y opinion, entrevista cu. Pa informa bo den tur tópico, entrevista cu. Objetividad ta nos misión y nos visión. Entrevista cu. Política, farándula. Aktualidat.